bułeczki 2 i ziemi. Mogę 2 bułeczki i Tato, zamknij tą ziemi. Eski, no miałeś mi pomagać. Pewnie, że tak. To dobrze. Mama, ja chcę 2 chlebki i 1 ziemi. Prawda? Mogę? Co będziesz dzisiaj jadła? Dżemik, chlebek z dżemikiem. Powiedz mi, co będziesz jadła na śniadanie? Tak nie jesteś. Będę jeść na śniadanie chlebek z dżemikiem. A nie chcesz? Nie, bo nie pijemy. I co zajadasz? Dobra. My już jedną aplikację wymyśliliśmy w drodze tutaj. Jaką? Do GPS-a pomocną. Tak? Żeby jak jedziemy na przykład